Los qee los tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nrog rau kuv ib tsoom me kwv tij muam npawg nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau hnub me ntawm no kuv Hmoob Li Keeb Kwm channel los kuj mus zoo lub sij hawm rov qab los mus npaj npaj tau txoj me dab neeg Tub Looj Ntsej Muag. Nyob li Tub Looj Ntsej Muag ntu me ntawm no los kuj yuav yog ntu 33 kawg lawm. Nyob li ntu hom no los kuj yuav muaj zoo lub ntsiab lus tham tau txawv thiab txaus ntshai thiab yuav lom zem zoo kawg nkaus li. Es yog li ntawd txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab lub caij nyoog, kuv thov caw caw tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov los ziag koj lub sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv sab qab taug lw koom mloog Tub Looj Ntsej Muag ntu no lub pas no mus kom txog lub ntsis seb kuv ho yuav muab piav tau zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Lub hnub ci ntua puag saum ib nta ntuj nyob rau hauv ib lub vaj loog loj thiab do heev, nyob rau saum sam thij muaj rawv ob tug tib neeg tab tom npaj yuav dhia los mus sib tawm tsam. Ob tug ntawd ces tsis yog leej twg ces txawm yog Tub Looj Ntsej Muag thiab nrog rau tus tub hluas uas muaj txuj heev ntawd xwb ntag. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li npaj kiag nws tus kheej, yuav sawv tsis sawv yuav zaum tsis zaum. Tub Looj Ntsej Muag nws sawv rawv tom no, muab kiag nws sab xib teg lauj tso kiag rau nram caj qaum, muab kiag nws sab xib teg xis nyem kiag rau pob nrig ruaj tom, tuaj rau tom no. Tus tub hluas tod dhia rhees tuaj mus, Tub Looj Ntsej Muag sawv ntsees ntsees tom no tos xwb ntag. Tus tub hluas tod ntaus no ob sab ko taw tuaj mus ncaws ob sab ko taw tuaj mus muaj ceem kawg nkaus li, nrov veeg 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 tom no tuaj mus xwb. Tub Looj Ntsej Muag zam dhau tag nrho, tub hluas ntawd ntaus kiag nws sab xib teg tuaj mus, Tub Looj Ntsej Muag los mus txais nkaus rau sab xib teg, Tub Looj Ntsej Muag muab nws ntswj kiag tus tub hluas ntawd ntsaj kiag ib suab. Tub Looj Ntsej Muag muab nws sab xib teg ntawd nyom kiag los mus, Tub Looj Ntsej Muag rho kiag nws sab ko taw ncaws tuaj mus nrov poog rau tus tub hluas ntawd qhov siab, nws tus tub hluas ntawd ces nrov poog rau ntawm nws qhov siab, nws tus tub hluas ntawd pov rhees rau tom no, ua nws nrig npog zos rau tom no. Tus tub hluas ntawd rov qab sawv tsees los mus dua thiab ntag. Tus tub hluas ntawd dhia rhees tom no tuaj mus ncaws ob sab ko taw tuaj mus mas fij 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 tom no tuaj mus dhia ncaws tuaj mus, ua nws Tub Looj Ntsej Muag rho nws ob sab tes los mus thaiv nrov phij phooj phooj ua nws ncho pa lug xwb. Tub Looj Ntsej Muag ntaus kiag nws lub nrig tom no tuaj mus, tus tub hluas ntawd los kuj ntaus kiag nws lub nrig tom no tuaj mus thiab. Ob lub nrig los mus sib raug ua nws tawg nrov poog ua nws. Cov neeg uas saib Tub Looj Ntsej Muag nkawd sib kom txuj ces cov neeg ntawd ua nws lawv qw ib tsaug ib tsaug ib tsaug ho xav xav thiab ces ncho kiag ib thwv pas dawb paug tag nrho, yaj tag nrho mus, pom nkawd ob lub nrig los mus sib teem. Thaum no ua rau nkawd ob leeg thaub ncho rov qab los mus txawb kiag rau tom no. Tub Looj Ntsej Muag dhia rhees tom no tuaj mus ntaus nws lub nrig tom no muab tuaj mus, ob peb nrig tom no tuaj mus nrov fij fij fwj tom no tuaj mus. Tus tub hluas ntawd rho nws sab xib teg los mus npuaj Tub Looj Ntsej Muag sab tes fiv mus rau sab tid sab tod ua nws Tub Looj Ntsej Muag sab tes ces fiv lawv lees xwb. Tub Looj Ntsej Muag lawm kiag nws lub luj tshib los mus, lem kiag nws lub luj tshib los mus, tus tub hluas ntawd rho kiag sab tes los mus thaiv nrov poog. Tus tub hluas ntawd ntaus kiag nws lub sab tes xis tom no tuaj mus, Tub Looj Ntsej Muag rho kiag nws sab tes lauj los mus thaiv nrov poog. Tus tub hluas ntawd ntaus kiag nws sab tes tuaj mus, Tub Looj Ntsej Muag rho kiag nws sab tes los mus tuav nkaus tus tub hluas ntawd ob sab tes muab nws nrhab hlo. Tub Looj Ntsej Muag rho kiag nws lub taub hau los mus nrov nrov thooj tus tub hluas ntawd ua nws tus tub hluas ntawd ces pov rhees rau tom no ua nws tus tub hluas ntawd ces qaug pes coog ho hnub qub ces yav loj taub twg xwb. Tus tub hluas ntawd sawv tsees los mus dhia rhees tom tuaj mus ncaws ob peb teg tuaj mus ua nws raug Tub Looj Ntsej Muag qhov siab nrov phij phooj phooj ua nws Tub Looj Ntsej Muag pov rhees rau tom no, ua nws Tub Looj Ntsej Muag pov rhees rau tom no, ua nws nrig npog ntsaws rau ntawm Tub Looj Ntsej Muag rov qab sawv tsees los mus npaj kiag nws tus kheej. Tus tub hluas ntawd tsis tau ntev kiag li ntag, tus tub hluas tod dhia rhees tuaj mus, Tub Looj Ntsej Muag ncaws kiag nws sab ko taw tom no tuaj mus, tus tub hluas ntawd rho kiag nws sab tes los mus thaiv ob sab tes los mus tuav kiag tub Looj Ntsej Muag sab ko taw, muab nws ntswj kiag tub Looj Ntsej Muag ntog nrov poog rau hauv av. Tus tub hluas ntawd tsuj kiag tub Looj Ntsej Muag ntog kiag rau hauv av, tus tub hluas ntawd rho kiag sab ko taw saum no tsuj kiag los mus rau tub Looj Ntsej Muag. Tub Looj Ntsej Muag dov lam rau sab tom no tsis raug tub Looj Ntsej Muag, tub Looj Ntsej Muag rov qab sawv tsees los mus, tus tub hluas tod dhia rhees tuaj mus ntaus kiag leej xwb teg tom no tuaj mus nrho pa dub nciab tuaj mus xwb ntag. Tub Looj Ntsej Muag txeev tsuj tsuag khawv koob rau nws lub nrig cua, tub Looj Ntsej Muag nyiam kiag nws lub nrig cua ntaus tib nrig tom no tuaj mus nrov phooj ua nws ncho kiag ib tw pa dub nciab thiab tw pa dawb paug los mus sib ua nws sib taum tag nrov poog ua nws tus tub hluas ntawd thiab tub Looj Ntsej Muag nkawd nyias thaub nyias ua nws tub Looj Ntsej Muag ces yav muaj li ob dag rau tom no. Txaj dua yug lug poob hauv sam thiaj, tus tub hluas tod los kuj zoo ib yam nkaus li tub Looj Ntsej Muag thiab ntag. Yug lug poob hauv sam thiaj, tus tub hluas ntawd thiaj xav zoj tias ua li cas tus neeg ntawm no yuav muaj peev xwm tag npaum li no. Tub Looj Ntsej Muag tsis tos ntev li ntag, tub Looj Ntsej Muag ntaus kiag nws lub nrig laj xeeb tom no tuaj mus nrov fwj dub nciab tom no tuaj mus xwb, tus tub hluas ntawd dhia rhees zam kiag lub nrig laj xeeb ntawd yav tuaj mus raug ib tug ncej nyob rau tid ua nws tawg nrov nphaj ua nws cov tus ncej ntawd tawg zom zaws hos cov ntawv ntoo ces ya zom zaws. Tub Looj Ntsej Muag rov qab rub kiag nws lub nrig laj xeeb los mus txais nkaus rau ntawm nws lub xib teg nrov nplhoj rau ntawd xwb. Tus tub hluas ntawd saib zoj ua li cas tus tib neeg ntawm no yuav paub cov txuj txawv ua luaj li. Tus tub hluas ntawd rov qab dhia rhees tom no tuaj mus ntaus kiag nws lub nrig sab xib teg tom no tuaj mus sab xib teg ces dub nciab ho muaj kiag ib sab xib teg loj loj tom no tuaj mus ntag. Tub Looj Ntsej Muag rhab kiag rau, muab sab ko taw si txav kiag tuaj pem toj, nws sab ko taw laug txav kiag mus sab nrad, npaj kiag nws lub nrig. Tus tub hluas rov dhia rhees tuaj mus npuaj nws xib teg tom no tuaj mus. Tub Looj Ntsej Muag ntsia pom tib lub xib teg loj li loj cig dub nciab tom no tuaj mus. Tub Looj Ntsej Muag nqus kiag nws lub nrig laj xeeb, tshuab tsuj tsuag khawv koob rau nws lub nrig, npaj kiag nws tus kheej. Tus tub hluas tod dhia rhees tuaj mus, tub Looj Ntsej Muag ntaus kiag nws lub nrig tom no tuaj mus nrov, ob tug lub xib teg tuaj mus thiab lub nrig tuaj mus ntawg nrov poog ua nws. Tub Looj Ntsej Muag ces pov rhees rau tom no nrig nphau ntsos, tub Looj Ntsej Muag poob nthav rau hauv uas yog hauv xav thiaj tab sis mas tseem tsis tau poob thiab. Tub Looj Ntsej Muag sab tes los mus txais nkaus tau, tuav nkaus tau lub xav thiaj ntawd, tub Looj Ntsej Muag rov qab tib ntiag, tub Looj Ntsej Muag rov qab sawv tsees los mus nyob kiag rau saum lub xav thiaj rau saud dua. Tus tub hluas tod ces pov rhees rau tom no, nws dov toj lam rau tom no. Tus tub hluas ntawd ces ntuav kiag ib phaj ntshav, tub Looj Ntsej Muag ntshav ntswg nrog kiag lawm thiab ntag. Tub Looj Ntsej Muag rho kiag nws sab xib teg los mus xo kiag nws, so kiag nws cov ntshav ntswg tag nrho. Tus tub hluas tod rov qab so kiag nws cov ntshav tag ntawm qhov ncauj tag nrho. Tus tub hluas tod npaj kiag nws tus kheej. Tub Looj Ntsej Muag los xav zoj hais tias tus neeg ntawm no los kuj tsis dog dig kiag thiaj li, kiag li thiab. Tab sis tus tub hluas tod ua li cas qhov tsis txawj txiv nrig laj xeeb. Tus tub hluas tod npaj kiag nws tus kheej rov qab yuav sav tsis sa yuav zam tsis zaum, muab nws sab xib teg yoj mus yoj los yoj mus yoj los. Tub Looj Ntsej Muag ntsia ua li cas tus tub hluas ntawd hloov kiag los mus xya tus neeg ntag. Tub Looj Ntsej Muag sawv tom no ntsia tuaj mus, ua cas twb pom tus tub hluas tod dhia rhees tom no tuaj mus xya tus dhia rhees lawv kiag tus tub hluas ntawd qab tuaj mus. Tub Looj Ntsej Muag dhia kiag tom no los mus ntaus nrog cov ntawd coob li coob los mus. Tub Looj Ntsej Muag rho no sab tes los mus thaiv nrov phooj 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 phooj, lawv sib thaiv tes taw thaiv nrov phooj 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 tos hnov tus tub hluas ntawd tib tuam nws tub Looj Ntsej Muag pov rhees rau tom no. Tub Looj Ntsej Muag sawv tsees los mus, tub Looj Ntsej Muag ntaus kiag nws lub nrig tom no tuaj mus, tug tib nrig ib tug ntawd yaj kiag ploj kiag tam sim ntawd. Tub Looj Ntsej Muag rov qab ncaws kiag tuaj mus rau tus tom no yaj kiag thiab ua rau tus tub hluas ntawd tab sis mus rov qab tshwm kiag xya tug tuaj mus. Tub Looj Ntsej Muag xav zoj tias ua li cas tus ntawm no yuav mus txawv tag npaum li ntawd. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li muab kiag nws ib txoj, thiaj li kiag nws txoj siv liab ntawm nws lub dua ntawd los mus khi kiag nws lub qhov muag, nws rho kiag nws lub qhov ntsej mloog zoo zoo, mloog zoo cov neev taw uas tus hluas ntawd dhia tuaj mus. Tus hluas ntawd dhia tuaj mus mas hnov cov neev taw dhia tuaj mus nrov loj kawg nkaus li, tub lub ntsiab muag npaj kawg nws tus kheej. Tus hluas ntawd dhia dheev tuaj mus tub lub ntsiab muag qi nws lub qhov muag zoo zoo ntaus kawg, mloog zoo tus hluas ntawd ntaus tuaj mus thiab cov neev taw tuaj mus tub lub ntsiab muag dhia dheev tom no tuaj mus ntaus tshiam lub nrig laj xeeb tom no nrov fwj nrov poob rau tus tub hluas ntawd qhov siab ua nws tus tub hluas ntawd pov rhees rau tom no, ua nws tus tub hluas ntawd yeej nrig nphau ntsos tub lub ntsiab muag sawv tsees, ua nws tus tub hluas ntawd yog cov khawv koob cov ploj tag nrho. Tub lub ntsiab muag rov qab qhib kiag nws txoj ntaub liab los mus. Tus tub hluas ntawd sawv tsees los mus tub lub ntsiab muag rov qab npaj kiag nws tus kheej tom no, siv kiag nws cov txuj ci khawv koob, tshuab tsuag tsuag khawv koob rau tom no tub lub ntsiab muag tshuab kiag lub nrig khawv koob lub nrig laj xeeb cig nplaim liab ploog tom no tuaj mus fwb nthoob tus tub hluas ntawd pov rhees tom no, ua nws tus tub hluas ntawd ces nrig nphau ntsos ua nws do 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 do, ua nws ti nkaus ntawm lub xam thiaj ntawd yuav luag poob rau hauv xam thiaj rov qab nrias kiag tau. Thaum no tus tub hluas tod rov qab sawv tsees los mus ua nws tis tug qaug doj qaug de twb sawv tsis ntseg lawm. Tub lub ntsiab muag dhia dheev tom no tuaj mus ncaws tuaj mus ncaws kiag lub khob lig cua tom no tuaj mus nrov phij phooj phooj ua nws tus tub hluas ntawd qhov siab, tus tub hluas ntawd nce pov rhees rau saum xam thiaj no los mus nrov poog rau hauv av. Tub lub ntsiab muag sawv tsees rau saum nws tus tub hluas ntawd qhov chaw qub, tus tub hluas ntawd ces poob nthav rau hauv av ntuav ntshav rhev. Thaum tus tub hluas ntawd poob nthav rau hauv av, thiaj li muaj kiag ib tug tib neeg los mus tshaj tawm rau cov niam txiv laj pej xeem hais tias tus tub hluas ntawm no nws yog tus muaj yeej lawm, thiaj muab kiag tub lub ntsiab muag sab tes tsa kiag rau saum ntuj. Thiaj muab kiag tub lub ntsiab muag sab tes tsa kiag rau saum ntuj. Txiv huab tais thiaj li nyob puag pem lub rooj siab siab rau pem, sawv tsees thiaj li hais kiag rau tub lub ntsiab muag hais tias, tus tub hluas, koj yog leej twg ua li cas koj yuav muaj peev xwm tag npaum li ntawd? Ib nyuag pliag koj tuaj ntsib kuv rau hauv vaj loog huab tais, kuv muaj lus yuav nrog koj tham, kuv mam li muab khoom plig rau koj. Txiv huab tais thiaj rov qab hais tias, hnub no peb sib tw li ntawm no xwb, nej sawv daws kav tsij mus tsev. Peb hnub tom ntej no kuv yuav muab khoom plig rau tus tub hluas ntawm no. Thaum no cov niam txiv leej pej xeem lawv thiaj li nyias mus nyias vaj nyias tsev tag, tub lub ntsiab muag los kuj nqis los mus rau nram vaj nram tsev, rau nram tus niam tais thiab yawm txiv nkawd vaj nkawd tsev thiab. Thaum tub lub ntsiab muag los txog rau nrad, tus niam tais thiab yawm txiv nkawd thiaj li nug rau tub lub ntsiab muag hais tias, tus me tub, koj yog leej twg ua li cas koj muaj txuj ci zoo tag npaum li ntawd? Tus tub hluas ntawd twb muaj txuj ci zoo tag npaum li ntawd los kuj tseem muab tsis mus koj thiab. Tub lub ntsiab muag thiaj li hais tias, kuv los kuj tsis muaj txuj ci thiab, niam tais thiab yawm txiv, tej zaum ntshe kuv muaj hmoo es kuv thiaj li yeej xwb. Tab sis tus niam tais thiab yawm txiv nkawd ntsia tuaj mus yeej paub hais tias tub lub ntsiab muag nws cov txuj zoo heev, yeej tsis lam yog uas lam yeej kiag li. Nyob los rau peb hnub rau tom qab no, ces txog lub caij lub sij hawm uas txiv huab tais rau hais tau hais kom tub lub ntsiab muag tuaj mus ntsib txiv huab tais rau pem vaj loog lawm, tub lub ntsiab muag nws thiaj li tau tuaj mus rau pem vaj loog. Thaum nws tuaj mus txog rau pem, ces cov tub rog los yeej nyob coob kawg nkaus li rau pem, lawv thiaj li qhib kiag kev rau tub lub ntsiab muag nkag mus rau hauv vaj loog. Thaum tub lub ntsiab muag los mus txog rau hauv vaj loog, tub lub ntsiab muag nws thiaj li muab kiag nws ib sab ko taw los mus rau hauv av, nws thiaj li hawm kiag txiv huab tais, nws thiaj li hais tias, thov hawm koj txiv huab tais. Txiv huab tais thiaj li hais tias, kav tsij sawv tam sim no. Tub lub ntsiab muag thiaj li rov qab sawv kiag los mus. Tus tub txiv huab tais thiaj li hais tias, tsa koj lub taub hau los mus rau kuv saib koj seb. Tub lub ntsiab muag thiaj li tsa kiag nws lub taub hau los mus. Ua li cas tub lub ntsiab muag no mas nws yeej tsis txiav nws cov plaub hau thiab, nws yeej tsis ntsis nws cov plaub hau thiab nws yeej tsis chais nws cov plaub ncog li, ces nws cov plaub ncog ntev ntev thiab nws cov khaub ncaws ces twb qub qub lawm. Txiv huab tais nws thiaj li hais tias, koj yog leej twg tiag ua li cas koj thiaj li muaj peev xwm tag npaum li ntawd, thiab tsis tas li ntawd tam sim no koj yeej lawm, kuv yuav muab koj tsa los mus saib ntxhais huab tais. Kuv yuav muab koj tsa los mus nyob rau ntawm ntxhais huab tais ib sab, koj yuav yog tus thawj tub rog nyob rau ntawm ntxhais huab tais ib sab. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li hais tias, txiv huab tais, lub luag hauj lwm ntawm no loj dhau lawm, nyuam yaus yuav ua tsis tau. Txiv huab tais thiaj li npuaj kiag rooj nrov poog ua nws ntawd, ntawd ntawd ces ya zom zaws xwb. Koj xav tab nyom kuv los? Koj xav tab nyom kuv cov lus los? Kuv tus txiv huab tais ntawm no yog thaum twg kuv hais tuaj mus lawm yeej tsis muaj leej twg uas yuav kav cov nyom kuv cov lus kiag li. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li hais tias, txiv huab tais, nyuam yaus tsuas yog los mus nyob rau hauv lub nroog no ib ntus xwb, nyuam yaus yuav tawm tuaj mus, yuav rov qab tawm mus ncig teb ncig chaw dua lawm. Ntshe tej zaum nyuam yaus yuav ua tsis tau tus thawj tub rog uas los mus saib ntxhais huab tais. Tub Looj Ntsej Muag, txiv huab tais thiaj li hais tias, txawm hais tias koj saib tsis tau los kuv muab siv rau koj peb lub xyoos. Thaum tas peb lub xyoos ntawd lawm koj yuav mus los koj mam li mus koj. Tub Looj Ntsej Muag tsis pom qab ua li cas, Tub Looj Ntsej Muag thiaj li hais tias, ua li ntawd los tau txiv huab tais, tab sis ua ntej thaum nyuam yaus yuav los mus nyob rau hauv lub vaj loog no, nyuam yaus thov txiv huab tais tsib txib tub rog mus pab kho tus niam tais thiab yawm txiv nyob rau nram puag nram ntug zos nram nrad nkawd lub vaj lub tsev. Txiv huab tais thiaj li hais tias, li ntawd xwb tsis muaj teeb meem. Qhov ntawm no cia kuv mam txib tub rog los mus, tsuav yog koj yeem los mus saib kuv tus ntxhais xwb ces tau lawm. Tub rog, cia li los mus coj tus tub hluas ntawm no los mus tus cev thiab mus cov plaub kho, thiab muab nws cov plaub ncauj nchais mus, thiab nrhiav ib ce khaub ncaws rau nws hnav. Cov tub rog thiaj li nkag kiag los mus, thiaj li hais tias, hais kiag rau Tub Looj Ntsej Muag tias, thov caw los mus rau tom no. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li raws kiag tus tub rog ntawd qab mus rau tod. Tus tub hluas uas tau nrog Tub Looj Ntsej Muag sib tawm tsam ntawd los nws kuj tuaj lees lub txim, nws kuj tuaj lees nws qhov khoom plig thiab vim nws yog tus yeej thib ob lawm. Thaum nws tuaj txog rau hauv vaj loog ces txiv huab tais nws kuj tso tus tub hluas ntawd los mus saib ntxhais huab tais thiab. Tus tub hluas thiab Tub Looj Ntsej Muag nkawd yog ob tug thawj tub rog uas saib xyuas ntxhais huab tais. Tub Looj Ntsej Muag yog tus thawj tub rog nyob rau sab xis, ho tus tub hluas ntawd nws yog tus thawj tub rog nyob rau sab laug. Vim yog cov tub rog nyob rau hauv no coob kawg nkaus li thiab cov thawj tub rog los kuj coob kawg nkaus li. Yog li ntawd, lawv thiaj li muab Tub Looj Ntsej Muag hu ua thawj tub rog sab xis, ho tus tub hluas ntawd muab hu thawj tub rog sab laug. Thaum thawj tub rog coj Tub Looj Ntsej Muag los mus tus khaub ncaws tag, tus los mus da dej thiab tus nws cov plaub hau thiab chais nws cov plaub ncaug tag, Tub Looj Ntsej Muag tawm los mus ua li cas tus tub hluas ntawd los nws kuj nyob rau tid lawm thiab, nws kuj sawv nyob rau ntawm ntxhais huab tais ib sab, nyob rau sawv rau tom sab laug. Tub Looj Ntsej Muag nws hnav cev khaub ncaws tshiab thiab nws hloov cev khaub ncaws tshiab thiab khi nws cov plaub hau, nws cov plaub ncaug los nws kuj muab chais tas lawm, los ib tug zoo nraug ntsis tiag qos tom no los mus. Thaum ntxhais huab tais ntsia pom Tub Looj Ntsej Muag, ua li cas nws tsis zoo li tus uas puag ta uas khub khub thiab ceb ceb muag, thiab cov plaub ntxhov ntxhov thiab cov plaub ncauj ntev ntev ntawd lawm. Ntxhais huab tais ntsia nruj nruj rau Tub Looj Ntsej Muag, Tub Looj Ntsej Muag maj mam taug kev tom no los mus, sawv kiag rau ntawd thiab hais tias, Nyuam yaus hloov tau khaub ncaws lawm txiv huab tais. Tus tub hluas nyob rau ntawd los nws kuj ntsia nruj kawg nkaus rau Tub Looj Ntsej Muag. Tub Looj Ntsej Muag thiaj hais tias, Thov txim ntau tus phooj ywg, tej zaum ntshe hnub ib kuv ua raug koj sab lawm. Txawm hais tias kuv ua tau siab zog lawm los thov zam lub txim rau kuv thiab. Tus tub rog ntawd nws ntsia ntsia Tub Looj Ntsej Muag, nws twb tsis nco qab teb Tub Looj Ntsej Muag. Tub Looj Ntsej Muag thiaj tias, Tus phooj ywg, koj tsis tab tom ntsia dab tsi? Tub Looj Ntsej Muag muab nws sab tes los mus yoj yoj rau ntawm tus tub hluas ntawd ntsej muag, tus tub hluas ntawd thiaj li tau kiag ib caws, nws thiaj li hais tias, Ov, tsis ua li cas, ntawd nws yog kev sib tw kom txuj xwb. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li tias, Yog li ntawd thov txim rau kuv thiab nawb, txawm hais tias kuv tau siab zog lawm los txhob xav li cas. Thaum no ntxhais tub Looj Ntsej Muag thiaj li los mus sawv kiag rau ntawm ntxhais huab tais ib sab, sawv rau sab xis. Thaum no ces txiv huab tais thiaj los mus, thaum no ntxhais huab tais mas nws sawv rau tom ib sab nyob rau tom uas lub rooj huab tais nyob rau sab tod. Tub Looj Ntsej Muag thiab tus tub hluas ntawd sawv nyob rau tod, sawv nyob rau ntawm ntxhais huab tais ib sab. Thaum no cov tub rog thiaj li muaj kiag tus tub rog qw no rau hais tias, txiv huab tais tuaj lawm lauj. Thaum no cov tub rog thiaj li faib zom zaws, faib zom zaws, faib zom zaws rau ob sab, txiv huab tais thiaj li taug kev qos puag nrad, kev nrad tuaj mus, los mus zaum kiag rau ntawm lub rooj huab tais. Tub Looj Ntsej Muag sawv nyob rau ntawd thiab, nws yeej sawv ntsees ntsees yeej tsis hais lo lus kiag li. Txiv huab tais thiaj li sawv tsees thiaj li hais tias, kuv thov tshaj tawm mus rau kuv ib tsoom tub rog nrog rau cov niam txiv laj mej xeem uas nej sawv daws, nrog rau cov tub rog nej sawv daws. Ntawm no yog kuv ob tug thawj tub rog uas yuav los mus saib xyuas ntxhais huab tais. Nkawd yuav yog ob tug neeg uas muaj hwj chim tshaj plaws nyob rau ntawm nej. Nkawd tsuas nyob qis zog rau ntawm kuv ob tug thawj tub rog uas nyob rau ntawm kuv ib sab no xwb. Yog hais tias nej leej twg tseem tawv nyom tus ob tug thawj tub rog ntawm no thiab, nkawd los muaj peev xwm txiav tau nej caj dab sawv daws. Txij hnub no lawm tod nej yuav tsum huab hwm kuv ob tug thawj tub rog ntawm no. Tus thawj tub rog ntawm no nws yog thawj tub rog sab xis, ho tus tom no yog thawj tub rog sab laug. Txiv huab tais thiaj rov qab hais tias txij hnub no lawm tod nej yuav tsum huab hwm ob tug tub rog ntawm no zoo nkaus ib yam li kuv ob tug thawj tub rog ntawm kuv ib sab no thiab. Yog hais tias leej twg tsis huab hwm nkawd, lub txim ces lub txim tuag nkaus xwb. Thaum no cov tub rog ces lawv qw ib zaug ib zaug ib zaug, huab hwm, huab hwm, huab hwm thawj tub rog. Txiv huab tais thiaj li hais tias hnub no kuv tsuas los tshaj tawm nej li ntawm no xwb, nej sawv daws kav tsij mus ua nyias li hauj lwm. Thaum no ces txiv huab tais cov tub rog thiaj mus zom zaws, ho txiv huab tais thiaj sawv rau ntawm lub rooj los mus. Ntxhais huab tais los kuj sawv rau ntawm lub rooj ntawd los mus thiab. Tub Looj Ntsej Muag thiab tus thawj tub rog sab xis nkawd los mus, lawv nkaum tus ntxhais huab tais nram qab. Tub Looj Ntsej Muag twb los mus saib nrog ntxhais huab tais lawv nyob rau hauv lub vaj loog no tau yuav luag muaj ib lub hlis lawm. Tub Looj Ntsej Muag mas nws yeej niaj hnub rov qab los mus saib tus niam tais thiab yawm txiv nyob rau nrad, vim nkawd los kuj laus lawm thiab. Tub Looj Ntsej Muag los mus niaj hnub los mus saib thiab niaj hnub los mus pab tus niam tais thiab yawm txiv. Thaum no thawj tub rog sab laug los nws kuj pom hais tias Tub Looj Ntsej Muag niaj hnub mus li ntawd los nws kuj nrog Tub Looj Ntsej Muag los mus rau nrad thiab. Nyob li ntawd thawj tub rog sab xis thiab, nyob li ntawd Tub Looj Ntsej Muag thiab thawj tub rog sab laug no mas nkawd yeej sib swm kawg nkaus li lawm. Tau ib lub hlis no ces nkawd yeej sib swm kawg nkaus li lawm, nkawd yeej yog ob tug phooj ywg zoo tshaj plaws li. Tus thawj tub rog sab laug lub npe hu ua Thaj Yeeb. Tus tub rog sab xis thiab Tub Looj Ntsej Muag nkawd ces yeej paub nkawd nyiam. Tus thawj tub rog sab laug ntawd yeej niaj hnub mus nrog Tub Looj Ntsej Muag los mus saib tus niam tais thiab yawm txiv nyob rau nrad. Thaum nkawd niaj hnub los mus li ntawd, tab sis thaum uas yuav tsaus ntuj ntawd ces Tub Looj Ntsej Muag thiab tus thawj tub rog nkawd kuj rov qab los mus rau pem vaj loog yuav tuaj mus saib ntxhais huab tais lawm. Txawm nyob los mus muaj ib hnub ntawd Tub Looj Ntsej Muag nws thiaj li tau rov qab los mus rau nram niam tais thiab yawm txiv nkawd lub tsev. Nws txog rau nrad nws thiaj rov nqa rab cuam thiab rab taus yuav tuaj mus txiav taws rau tim ntug zoov no. Thaum nws tuaj mus txog rau tim ntug zoov, nws tuaj mus ua li cas hnov, nws tseem tab tom txhib txhib taws xwb, ua li cas hnov ib lub suab poj niam mas qw nrov kawg nkaus li, thov txoj kev pab. Nws qw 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 qw, Tub Looj Ntsej Muag mloog ua li cas muaj leej twg qw qw puag tom ib sab kom zoov tod tuaj. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li tso kiag nws lub khib tag nyob rau ntawd, nws thiaj li nqa kiag nws rab taus khiav nram nroos mus. Khiav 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 tshwm plaws rau tod ua li cas pom ob tug neeg hnav leej ib ce khaub ncaws dub thiab npog ntsej muag tag nrho, ob leeg thiaj li tab tom npaj yuav ua phem rau tus ntxhais nyob rau ntawm no. Tub Looj Ntsej Muag Ob tug tab tom, ib tug tab tom zam zis los rau ntawm tus ntxhais, tus ntxhais no mas nws ntog rau saum av lawm. Tub Looj Ntsej Muag los txog ntua rau ntawd, Tub Looj Ntsej Muag thiaj li muab kiag nws lub looj ntsej muag los mus looj kiag nws lub ntsej muag tag nrho. Nws los tuaj mus ze zog, nws yuj kiag nws rab taus tuaj mus, ib tug hluas ntawd tab tom nqa rab ntaj los mus ze zus ze zus thiab taws rab ntaj tuaj mus rau tus ntxhais hluas nyob rau ntawd. Ua cas nrov fwj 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 tuaj mus nrov nreeb, tus hluas ntawd rab ntaj, tus neeg phem ntawd rab ntaj ya plho los mus teg ntsia ntsees ib tug ntoo rau sab tid nrov nreeg xwb. Ua nws ob tug hluas ntawd tig xam zawv thiab hais tias, Leej twg, leej twg, ua li cas tseem muaj peev xwm ua li ntawm no thiab? Yog muaj peev xwm tiag kav tsij tawm los. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li dhia rhees tom no los mus txawb ntua rau ntawd. Los mus txawb ntua rau ntawd, ob tug neeg phem nyob rau ntawd thiaj li tias, Koj tus ntsej muag ntawm ko yog leej twg? Tub Looj Ntsej Muag nws tsis hais ib lo lus kiag li, Tub Looj Ntsej Muag dhia rhees los mus nrog ob tug hluas ntawm no sib ntaus sib tua, ob tug hluas ntawd rho hlo nqa ob rab ntaj los mus tua tsuav kiag tuaj mus Tub Looj Ntsej Muag zam rau plaws ua nws av ces tawg plo tawg ya daj vog xwb. Ib tug nkaug kiag tuaj mus Tub Looj Ntsej Muag muab kiag nws sab tes txais nkaus rab ntaj ntawd muab nws kis mus kis los nyom kiag tuaj mus, ncaws tuaj mus ua nws tus tub hluas ntawd sab ncaj npab ua nws tus tub hluas ntawd, tus neeg phem ntawd, ua nws tus neeg phem ntawd rab ntaj poob nrov nreeb rau hauv av. Tub Looj Ntsej Muag tsaug taw tus tub hluas, tus neeg phem ntawd pov rhees rau tom no ua nws dav lum rau tod. Ib tug ntawd thiaj li nkaug kiag rab ntaj, tsuav kiag rab ntaj tom caj qaum no tuaj mus Tub Looj Ntsej Muag, nws thiaj li tig loo los mus tsuav kiag tuaj mus Tub Looj Ntsej Muag zam dhau plaws, ua nws laim kiag rov qab laim kiag tuaj mus Tub Looj Ntsej Muag zam, tsuav ob peb ntag tom no tuaj mus Tub Looj Ntsej Muag zam dhau tag nrho. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li rho kiag nws sab ko taw xyeeb kiag rab ntaj hauv los mus, ya kiag los mus Tub Looj Ntsej Muag txais nkaus rab ntaj, ya tuaj mus nrog tus tub hluas ntawd sib ntaus, tus neeg phem ntawd sib ntaus sib tua, ob tug los sib ntaus sib tua thev ntaj nrov nreeb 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 ib nyuag pliag, tsis ntev li ntag haus tag ib tug luam yeeb xwb. Tub Looj Ntsej Muag ntaus kiag nws lub nrig tuaj mus nrov phooj, tus tub hluas ntawd pov rhees Tub Looj Ntsej Muag nkaug kiag nws rab ntaj tom no tuaj mus, tus tub hluas rho kiag rab ntaj los nplawm ua nws, tus neeg phem ntawd rho kiag nws rab ntaj nplawm tuaj mus ua nws rab ntaj ces ya kiag rau tom ib sab tom no. Tub Looj Ntsej Muag nws thiaj li nkaug kiag rab ntaj tom mus txiav kiag tuaj tom nruab mus, tus tub hluas ntawd rho hlo rab ntaj los mus thaiv nrov nreeb, Tub Looj Ntsej Muag tuam tuaj mus ua nws tus tub hluas ntawd pov rhees rau tom no. Tub Looj Ntsej Muag dhia rhees ntawd mus ncaws tuaj mus lub tsis muaj dab ntxuag tuaj mus nrov phooj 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 ua nws tus tub hluas ntawd qhov siab. Tus tub hluas ntawd, tus neeg phem ntawd pov rhees rau tom no, dav lug rau tom no. Tub Looj Ntsej Muag nkaug kiag rab ntaj tom no tuaj mus txawb kiag rab ntaj tom no nrov fwj teg tshab kiag tus tub hluas, tus neeg phem ntawd qhov siab ua nws tus neeg phem ntawd ces pov rhees mus los mus ua nws tus neeg phem ntawd ces ntua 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 ntshav ho txhawj cog ntua rau hauv av. Thaum thiaj li muaj ib tug kiag, thiaj li muaj kiag ib tug nce loo tus txiv nees nyob rau tod khiav kiag no Tub Looj Ntsej Muag ncaws kiag rab ntaj ua tus neeg phem ntawd, tus neeg phem tuag ntawd rab ntaj, rab ntaj Tub Looj Ntsej Muag thiaj li ncaws kiag rab ntaj tom tus ko tuaj mus nrov fwj teg tshab plaws ntawm tus neeg phem ntawd qhov siab mus rau nram caj qaum, ua nws poob thav nees tus txiv nees ces khiav dhau kiag ib sab rau puag tom ub rau tod, ua nws ploj ntais rau puag tom ub tsis pom tus txiv nees mus ploj rau qhov twg lawm. Tus tub hluas ntawd ces poob, tus neeg phem ntawd ces poob thav rau hauv av. Tub Looj Ntsej Muag los khaws nkaus rab taus rau ntawd, Tub Looj Ntsej Muag thiaj qhib kiag lub ntsej muag tag nrho, nws thiaj hais tias, thiaj los hais rau tus muam ntawd hais tias, tus muam, koj puas ua li cas? Tus muam ntawd thiaj li hais rau Tub Looj Ntsej Muag tias, kuv tsis ua li cas tus nus, ua cas koj tseem pab kuv thiab? Tub Looj Ntsej Muag thiaj li hais tias, yog koj yuav tuaj mus rau qhov twg ua li cas koj thiaj tuaj ntsib ob tug neeg phem ntawm no? Tus muam ntawd thiaj li hais tias, kuv yuav tuaj mus rau hauv lub nroog hauv no xwb, tab sis mas kuv tuaj txog ntawm ntug kev no ces muaj ob tug neeg phem no muab kuv cab los rau tom no xwb. Nkawd muab kuv ua phem no, tab tom koj ho tuaj ncav ho pab tau kuv xwb. Es tus nus, koj lub npe hu li cas thiab koj nyob rau qhov twg? Tub Looj Ntsej Muag thiaj li hais tias, kuv lub npe hu ua Tub Looj Ntsej Muag no, kuv nyob rau hauv lub nroog hauv no xwb. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li hais tias, Yog li ntawd koj yuav tuaj mus rau lawm qhov twg? Tub Looj tus ntxhais ntawd thiaj li hais tias, Kuv yuav tuaj mus rau hauv lub nroog hauv no thiab xwb. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li tias, Yog li ntawd koj taug kev mus ua ntej, kuv tseem mus ev kuv khib taws tso. Tus me ntxhais ntawd thiaj li taug kev mus ua ntej lawm. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li rov qab los mus nug nws cov taws tsuag tsuag, nws thiaj ev los mus rau nram vaj nram tsev, nram nws niam tais thiab yawm txiv nkawd lub tsev. Thaum nws ev los txog rau nrad ces twb yuav tsaus ntuj lawm, nws thiaj li rov qab tuaj mus rau pem. Thiaj li rov qab tuaj mus rau pem vaj loog huab tais. Txawm nyob los mus muaj ib hnub ntawd, ntxhais huab tais thiaj li hais kom Tub Looj Ntsej Muag coj ntxhais huab tais tawm hauv vaj loog no tuaj mus, tuaj mus ncig ua si rau sab nraud no. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li hais rau ntxhais huab tais tias, Ntxhais huab tais, nyob rau sab nraud nws phom sij heev li, kuv xav mas tsis tas yuav mus sab nraud li, nyob rau hauv no xwb tau lawm. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Tab sis mas kuv xav mus rau sab nraud, koj coj koj kav tsij coj kuv mus xwb. Tub Looj Ntsej Muag ua tsis tau li cas, Tub Looj Ntsej Muag thiaj li coj ntxhais huab tais tuaj mus ua si rau sab nraud. Nkawd thiaj tuaj mus rau sab nraud mus kav kiab kav khw, nkawd tuaj mus ncig ncig lub khw nyob rau ntawd, nkawd thiaj los mus noj su rau ntawd. Tub Looj Ntsej Muag los mus, Tub Looj Ntsej Muag thaum nkawd tawm tuaj mus nrad ces nkawd yeej hnav khaub ncaws dog dig zoo ib yam li cov niam txiv laj pej xeem nyob rau hauv lub nroog hauv no lawm thiab xwb. Txawm hais tias cov neeg phem paub lawm lawv yeej tsis paub hais tias yus yog ntxhais huab tais nyob rau hauv vaj loog li lawm. Nkawd thiaj los mus noj su rau hauv lub khw hauv no. Thaum nkawd los noj su rau hauv no tag nkawd thiaj li sawv kev rov qab los mus ncig rau lwm lub nroog los yog lwm thaj chaw. Thaum nkawd tuaj mus txog rau lwm, thaum nkawd taug kev tawm hauv lub khw hauv no los mus, nkawd kuj los mus rau lub khw sab nraud ub sab nraud. Lub khw ntawd no mas nws tseem dhau ib lub, uas yog ib lub roob los yog ib lub roob rau sab nraud thiab. Thaum nkawd tuaj mus, ces nkawd tuaj mus txog rau ntawm ib lub roob. Lub roob ntawd mas nws muaj cov paj txiv duaj ntau kawg nkaus li. Nkawd thiaj li los mus tuaj txog rau ntawm lub roob rau ntawd ua li cas muaj kiag ib pab neeg los mus thaiv kev, lawv thiaj li hais tias, Yog hais tias nej tsis xav tuag ces cia li muab nej cov nyiaj los tam sim no. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li hais tias, Wb tsis muaj nyiaj, nej yog leej twg ua li cas nej thiaj li mus thaiv ntawm no? Peb yog cov tub sab uas los hu noj hu haus ntag. Ntxhais huab tais thiaj li tawm kiag tom no los mus hais tias, Nej yog tub sab no los? Nej cov tub sab ntawd ne txawm yog cov tub sab uas hav heev thiab nyiag nyiag niam txiv leej pej xeem cov nyiaj txiag ntag puas yog? Nej ua tib zoo na, tsam kuv qhia kuv txiv tuaj muab nej txiav caj dab os. Cov neeg ntawd luag zom zaws thiaj li muaj ib tug tawm kiag los pem hauv ntej thiaj li hais tias, Koj txiv yog leej twg es ho yuav muaj peev xwm tuaj ntes tau peb cov ntawm no? Txiv huab tais kiag xwb twb tsis muaj peev xwm yuav ntes tau peb cov ntawm no lawm es txawm hais koj txiv. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Kuv txiv. Tub Looj Ntsej Muag los pom kiag nws, muab kiag nws sab tes los pom kiag ntxhais huab tais lub qhov ncauj. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li hais tias, Tus ntxhais huab tais, wb tuaj nrog nram no xwb, tsis muaj tub rog nrog wb thiab. Ceev faj. Thaum ntxhais huab tais hnov dheev Tub Looj Ntsej Muag hais li ntawd, nws thiaj li kaw kiag lub qhov ncauj thiaj li txav zog rau tom Tub Looj Ntsej Muag caj qaum. Thaum no Tub Looj Ntsej Muag thiaj li hais tias, Wb tsis muaj nyiaj rau nej. Yog hais tias nej leej twg xav tau nej ces nkag los xwb. Cov neeg ntawd thiaj li muaj kiag ib tug thawj coj ntawd thiaj li txib kiag cov neeg nkag zom zaws los mus. Ob peb tug neeg nkag zom zaws los mus, yuav muaj li ntawm 20 tawm leej nkag kiag los mus rau ntawm Tub Looj Ntsej Muag thiab ntxhais huab tais nrog nkawd. Nkag los mus nrog Tub Looj Ntsej Muag nkawd sib tawm tsam ib nyuag pliag, Tub Looj Ntsej Muag kev tiv thaiv ntxhais huab tais kev tawm tsam nrog cov neeg phem ntawd, lawv sib tawm tsam ib nyuag pliag nrov nraj riam nrov nreeb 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 ib nyuag pliag xwb, tus thawj neeg phem ntawd los mus kuj dhia los mus nrog lawv sib ntaus sib tua thiab. Thaum no Tub Looj Ntsej Muag los mus thaiv ncua cov neeg coob coob ntawd kev thaiv ntxhais huab tais nkawd thiab. Nkawd tawm tsam ib nyuag pliag, Tub Looj Ntsej Muag saib zog coob, cov neeg no coob dhau lawm yuav muab tsis mus. Lawv sib tawm tsam ib nyuag pliag tub Looj Ntsej Muag thiaj li tua kiag ntxhais huab tais sab tes, coj kiag ntxhais huab tais khiav kiag rau ntawd los mus, khiav los mus, nkawd thiaj li lav kiag kev los mus rau txoj kev me, kom cov neeg phem ntawd xav hais tias nkawd khiav mus rau txoj kev loj lawm. Nkawd khiav khiav ib nyuag pliag, ua li cas nkawd cia li khiav los mus twb rau ntawm ib lub pob tsuas siab kawg nkaus li. Thaum no tub Looj Ntsej Muag tuav rawv ntxhais huab tais sab tes, ho cov neeg phem ntawd ces khiav zom zaws tom no tuaj mus. Lawv khiav zom zaws tom no tuaj mus, tub Looj Ntsej Muag nkawd sawv tsees rau tom no nkawd khiav khiav mus tes swb zog, cov pob zeb ces poob zom mus rau hauv qab tsuas xwb. Nkawd ntsia zoj mus hauv ua ces qab tsuas lawm twb kev lawm. Thaum no tus thawj neeg phem tus thawj tub sab ntawd khiav tuaj ntxuag rau tod, nws thiaj li luag nrov nrov rau tod nws thiaj tias, neb tseem yuav khiav mus rau qhov twg thiab? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, yog tias nej tseem ua li cas rau kuv thiab, kuv txiv yeej tsis tso nej tseg kiag li. Nej puas paub tias kuv txiv ces txawm yog txiv huab tais ntag? Tub Looj Ntsej Muag twb yuav cheem tab sis ntxhais huab tais muab hais yoo dhau lawm ces tub Looj Ntsej Muag cheem tsis tau. Thawj tub sab thiaj luag nrov, thiaj luag ib sub nrov, hu ha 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 ha. Ua cas peb hmoov yuav zoo luaj li, tseem tuaj ntsib ntxhais huab tais lawm thiab. Hu ha ha ha, zaum no sim seb ntxhais huab tais yuav khiav mus rau qhov twg. Cov tub rog tuaj hneev tam sim no. Lawv thiaj li tho zom hneev, lawv cov hneev taub los mus nta zom tuaj mus tua kiag, tuaj mus tub Looj Ntsej Muag rho kiag nws rab ntaj los mus thaiv tub Looj Ntsej Muag no mas nws tsis nqa nws rab ntaj tooj nraj, nws rab ntaj ua ib tsev ev ntawd nrog nws, nws muab rab ntaj ntawd tso nram tus niam tais thiab txiv nkawd lub tsev lawm, ho nws tsuas nqa rab ntaj tub rog xwb. Rho kiag rab ntaj los mus thaiv nrov nreeb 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 rau hauv uas nws cov rau hmuv ces ya zom zaws tuaj mus ib tsaug ib tsaug tuaj mus cuag npom cuag li ntuj los nag tuaj mus xwb. Tub Looj Ntsej Muag thiaj li puag kiag ntxhais huab tais rhia rhees los mus rau hauv lub qab tsuas hauv no mus. Lawv pom, lawv khiav kiag los mus saib, tsuas pom tub Looj Ntsej Muag nkawd nrov vwg los mus xwb, nrov poog ib teg nrov loj li loj rau hauv xwb. Thaum no cov tub sab lawv thiaj li tuaj saib zom zaws, lawv thiaj li hais kiag hais tias, zaum no tuag tsis tuag, txawm yog ntxhais huab tais los yeej khiav tsis dim peb cov ntawm no kiag li. Lawv thiaj li los mus saib zom zaws, tus thawj tub sab thiaj tias, peb cia li thim rov qab tam sim no, xav ib nyuag pliag cov tub rog tuaj ces peb yuav khiav tsis dim lawm thiab. Cov neeg phem ntawd thiaj li khiav zom zaws, lawv thiaj li rov qab tig zom zaws los mus rau tom lawv cov qhov chaw nyob lawm. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg uas nej tseem caum nrog kuv mloog tub Looj Ntsej Muag ntawm no los txog ntawm no thiab. Es hnub no kuv tsuas los ntsib nej li ntawm no xwb. Txawm hais tias kuv muab tham tau zoo li cas xwb los peb tsuas mloog, mloog caij mloog nyoog kom peb lub sij hawm tsis txhob ntev ntev xwb. Txawm kuv muab tham tau zoo li cas los thov nej tsis txhob nto nqi li cas rau kuv thiab. Es nyob li hnub me ntawm no kuv tsuas los ntsib nej li ntawm no xwb. Es peb mam li sib ntsib dua lwm ntu, es mam li nyob zoo nej, es ua tsaug ntau.